Dalan, kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 22, versikulo 6. Irwam mo ti ubing iti umno adalan, kat uray inton lumakayan, di nanto panawan. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Uy, Kayla, anya ti sidam? Karni, tayo sutin luto ni Nanang. Itid mo nga rodan ti balon mo kanyak. Ne, apay nga itid ko ti balon ko kan ka ngay. Awan ti ka itid ko kan ka. Awan bibiyang ko. Basta, itid mo kanyak. Sana mabalin, tsak kayat ti mabisinan. Itid mo, wano, kayat mo ti madanog, Pangaasim tsak kayat ti apa. Itid mo nga rodan na ti balon mo. Wano, kayat mo asyak ti mangala iti bag mo. Ipulong ka kan ni ma'am. Ipadas mo ti agipulong. Amangan no si kapay kid ti ungtan ni ma'am. Kukuha kon ti balon mo. Isublik to ti lunchbox mo. Kalpasan ti panangan. Kanayon langan nga alalam ti balon ko. Na, di kagsangit No agipulong ka kaninanang mo. Karkarwak pa'y. Asino ti kadom anagawid? Kayla anak ko. May saklaang Nanang. Ada ka di pa'y innapoy. Innapoy. Mabisinak Nanang. Apay, di mo kinan balon mo. Kwa, Di mo ibaga nga imbasuram ti linuto ka balon mo. kinan ko Nanang. Sulaang takurang dayjay. Nan, kita at man ti lunchbox mo. Nagpaisumot lang ti bagbagam. Ada iti bag ko Nanang. Nanang, naibusan ti papel ko. Bigbigat. Ngam kasta ti ibagbagam? Ikanak ko maitiigatang ko. Tapno sa anak ngagdaw-dawat laang kadagiti ka eskwelaak. Awan ti kwartak, Rex. Naabakak manan iti sugal. Uray sa nga pulo laang. Anya kalakit din aya, Rex. Awan kunak langarudan. Di mo aya maawatan ti imbagak, ha? Anya nga rod nga iti pagsuratak iti pagadalan? Dumawat ka pailaan kadagiti ka eskwelaam. No agswerte ak iti sugal. Mangtedak to iti kwartam. Awan pa'y balon ko. Nagadungain na po eh. Mangisupot ka ha? At damot asin kan mantika dita. Kukuha kong day to Apay nga laman ti papel ko Rex. Nagreklamo ka? Kagatgatang laang ni Nanang ko dayta. Di bagam ka ni nanang mo. Tagumatang manin. Ako nga't lakit di dayjay. Amangan no panunutan na sinaysayang kumanan ti ginatang na. Makamu ka matinang agpalawag ka ni nanang mo. Isublim ti papel ko, Rex! Anay ko! Anya ti naramit mo iti taltal ko! Saan na siya ti pagpungpung tutem? Aglablabas kan! Kanayon naklangan na bulbul yan! Agtalnakan! Di mo panggapan ti agipulong iti maestra tayo. Makaraman ka kada kami. Amumat, nga do ti kaeskwelaan ta agayam ko. Adoy ti badom, anak ko. Agpalas ka at agmerienda ka. Ada intad ni apong mo, abananak yo. Uwan, Nanang. Mabiit man lang, anak ko. Apay ka di, Nanang. Naan ano ti taltal mo? Kwa, Nanang. Nasugat mat. Asino ti nangaramid kan kay, ti kasta? Awan da ito'y, Nanang. Nasugat laang, kabayatan ti panagayayam mi. Ay, saan asyak ti ululbudam? Amang ano jak amo kat adamot tan mang bulbuli kan kay di pagadalan nyo? Saan mat, Nanang? Siguradom lang. Sanda ka a pinadakkel, tapno pasakitan lang, dagiti ka eskwelaam. Anya ti imbaga ni Kayla, lakay.
Di namat ibaga no sino tinangaramid kan kuan iti kasjay. Sigurado adag iti kaeskwelaan na tinangaramid iti kasjay. Sigurado dahil ta bakit? Picturak man, ta isend ko iti group chat dagiti parents. Jack pulos ipalubos akas ta ti aramidon da iti anak ta. Masapul ang maaksyonan da ita. Nasaysaya at pa'y bakit? Narigat ti agul uli maklatan. Tama nga no karkaruan da. Kaasi mo ti anak ta. Huwag nga ron. Saan mo't asulpang ti anak ta? Imposible at yung maestra na tinangaramid iti kasjakin ko na. Ay, marurudak. Numabalin labantayak ti anak ta iti pagadalan. Inaramid ko. Lakay! Oh. Lakay! Ape bakit? Buyam da iti a video. Anya rita? Kitaam no asino ti adda iti da iti a video. Imot Rex. Kitaam no niya ti aramidon na iti anak ta. Isumot gayam ti buli. Naimbaglaangan tada nang i-post iti video. No awan, Jack amo a kaasi gayamon ni Kayla iti pagadalan da. Lagi tiya waran bain. Ay na, agburburat ti dara ka mang buy-buya, lakay. Kasaritan manan ti maestrada bakit? Amang ano di daan mo ti kasta mapaspasamak. Wen, mapaanak iti pagadalan. Kasaritak tumot lang ni Maribel. Tabagbagaan naman ti anak na. Oh, anya ti masapul mo? Apay saan ka na pan iti pagadalan? Kinontak na ka ni ma'am. Ngam apay adi ka nagpakita. Nagado ti pakakumikumag. Awan ti oras ko iti kakasta abanag. Amom ka di ti naramid ti anak mo iti anak ko, ha? Amom? Di mo nabuya ti video? Ay, sana siya ti nangibagakan ni Rex nga aramidon na ti kasjay. Apay nga'y asyak ti pagpupudutam. Gapota si kati inana. Rumbang laang asikati mang disiplina iti anak mo. Dinak isuro. Tadi mo amot ti pagdaldalanak, Arlen. Bagbagaam ti anak mo. Tamakaperwisyo mo tan iti sabali a tao. Ipa-DSW di da kano ni Rex lakay. Nakasaritam ni nanang na? Saan nga ron? Sana nagpakita. Anya? Di magasak di tabalayda. Isupay tinatangsit nagsasao. Oo na yan, ti kasta nga ugali ti ina. Itikas diya pa nagsasauna. Madlaw nga awan bibiyang na iti anak na. Anyat klase nga ina da di ang Maribel. Masurunak nga rod kan kwa na lakay. Binaybayan na siguro ti anak na. Isokas di ti aramiden na iti pagadalan. Aywan malagip ko. Nakitak na di ang Maribel ang makisugsugal iti sentro iti na minsan. Oh, makitam day ta? Ay no, maruruda ka talaga. Awan ser-serbi na nga ina. Nana Herminia, mabalin ka di akasarita yu ti anak yo. Apay ni Maribel. Bagbagaan na kumati anak na. Bulimot ngamin ni Rex iti pagadalan. Anya? Ada videok dito'y nana. Buyain nyo. Ah. Nirix mo't dayta nakablo. Wala na. Kat ti anak ko ti bulbulian na. Anya? Kinasaritak ti inana. Kaslawan bibiyang namot iti anak na. Di nang samot ngamin bagbagaan. Iso nagbali na kasjay ni Rex. Ay, pasensya kan Arlene. Jak amo akas tagaya mo ter aramiden ti apok iti pagadalan. Di ka madanagan. Kasaritak ni Maribel, agraman ti apok. Bagbagaak ida. Mapanak iti ayang da Maribel, lakay. Anya charamidem ijay. Kasaritak ti anak ta. Bulimot gayam ti aputa iti pagadalan. Anya? Inpabuya ni Arlene ti video kanyak. Kaat agburak ti dara kamang buybuya. Daitan. Sipod pinanawan ina ti ama ni Rex. Binaybayan namutan ti ubay. Saan arason day ta? Tapno di na aramidan ti pagrebengan na kas ina ti aputa. Kasano kat naadik mutan iti sugal. Iso di na amo ti aramidan ti anak na. Sabali mo ti ayan ti atensyon na. Day ta nga rod lakay. Kasi ti apo ko ta no kas jay laeng. Awan ti mangisurok man kwa na. No baybayan mo ti inana. Ibagam ka ni Maribel. No di na masikaso ti anak na.
No, awan oras na iti anak na. Ipalubos na nga agnaad ni Rex dito balay. Data timang bagbaga iti aputa. Maribel, bagbagaam ni Rex. No imay kayo, tapno sermonan dak, pangaasiyo, ta i-postpone nyo pailaang nanang. Kaasi ti anak mo no kasta. Anyan to laangan ti pagbanagan ni Rex. No kasta ka nga inana. Makaperhuisyo pa yan iti pada na atao. Abay, siyak aya tinangibaga nga aramidan na ti kasjay. Saan mat? Apay asyak ti pabasulan nyo. Wen ata kasta ka nga ina. Responsibilidad mo ti mang disiplina iti anak mo. Makapasuron kayo mat, nanang. No di mo kabailan apadakkelan ti anak mo iti nasayat asursuro. Da kamin kentatang mo ti makaam mo kenkwana. Alaan nyo no kayat na ti sumurot kada kayo. Saan asyak ti pabasulan nyo? Tinalaing nga ama na anangabando na kada kami ti bagbagaan nyo. Saan arason dayta tapno baybay-am ti anak mo? Panunutam mo ti pada na nga ubing ama perperhuisyo gapo iti aramid na. Kumusta nga ni Rex? Ang mga bulbulyin na lata ni Kayla. Saan ka nung matanlakay? Mabutang lakit din dayjay. Nasayat nga rod no kasta. Huwag nga rod, narigat no matroma ti anak ta, kat dinan ituloy ti panagadal na. Sa pala ko maatang balbaliw mo na dya, Rex. Sapay la kumaa. Marurudak nga rod kan kuana no dadduma. No panunutek. Kas jemot nga minti inana. Iso ni Maribel ti pakarurudak launay. Well, kasla biktima lang ni Rex, takas jemot nga minti inana. Awan siguro ti ititad na abalon di anak na. Kandi na igatangan iti masapsapol na iti pagadalan iso akas jay. Ti jak kayat. Pasakitan na pailaang ti anak ta. Wan ata saan mo't nga isursuro ti inana. Sukunam to ni Rex iti balayda inton malam lakay. Kayat na ti agnaed diti balay. Di na kayat ididamo ngam pinilpilit ko. Isumot lang ti kaasi no kasjay mati inana. Adamot labasol ni Maribel. Pudno tanakunam lakay. Adamot la nagkurangan na. Iso akas ta tinagbanagan ti anak na. Suker mo't ngamin ni Maribel. Amo na ngamin ababairo jay ama ni Rex. Nagpasikog pailaang. Asino nga iti kaasi ita? Di jay ubing mo't laang. Hala, napalabasan day talakay. Patsyag nga adapay namnama nga agbalbaliw ni Rex nga aputa. Rex, apok, agpalas ka, tama pan tayo makimisa. Anya? Agpalas ka, tama makimisa tayo, kunak. Diyak kaya ti makimisa, apong? Awan, ti kadwam diti balay, no saan ka sumurot ka da kami. Okay laang. Agay ayamak ame may sak. Saan ang mabalin? Nasaysaya at no makimisa ka man. Adto ti balon mo, apok. Agyamanak, apong. Di ka makiap-apa kadagi ti ka-eskwilaam. Tama nga no ipabalod da kawan. Apay, kayat mo ti maibalod. Saan apong? No kasta nga rod. Saan ka nga aguyuyong? Agsingsingput ka, wan. Wan, apong. Very good, apok. Agrubot ka nga rodan, tapno di ka maladaw. Wan, apong. Numalpas ti klase, agdiritso ka nga gawed. Saan ano sa dinuladitan ti maturturong mo? Wan, apong. Ang mga nubuli latamat ni Rex iti pagadalan, kaila anak ko. Saanan, nanang? Nasingpat matan. Saanan nga agawan ti balon ko. Nasayat nga rod no kasta. Ada ka nung amintin luto ni Apong na abalon na. Sipod nagnaad iti ayan ni Apong na. Dakkelan ti nagbaliwan na. Dakkala talaga ti epekto na, no? Mabagbagaan ti maysa nga ubing. Bakit?
Dakkel ti epekto ti aglawlaw na. Sapay la ko ma, ta saan ang makigayam kadagiti buli, tapno saan nga agsubli iti sigod nga aramid na. Da kami tagkadkadway jay pagadalan, nanang. Nasayaat nga rod no kasta, tapno mayadayo iti pakaisagmakan na. Kumusta ni Rex, nanang? Naimbag man ta nalagip mo tinagpasyar, Maribel. Mailiwak iti anak ko, nanang. Nasaya ti kasasaad na. Makimisa pa yan. Kan, sana na makiap-apa iti pagadalan da. Agyaman aklaunay no kasta, nanang. Ayawan ti rumba nga pagyamana, manak ko. Uray si ka, agbalbaliw ka kumamutang. Saan da ka pinadakkel akasta, ambom day ta. Imo dadaalan ti biyag mo o gapo lang itikas niya klase ti lalaki. Tanay kaasi ti ubay. Wen tatang, saan? Kan, isardeng mo ti panagsugsugal mo. Ta saan anasaya at dayta iti imatang ti anak mo. Agbalin ka anasaya at amodelo iti anak mo, Maribel. Agbalin tayo anasaya at amodelo kadagiti anak tayo. Isuro tayo ida iti umno adalan, tapno dida mayaw-awan. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan, anay tampok, dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Triple R. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.